ዛሬ ደግሞ አብረን የምንማረው ስለ ሎጂስቲክ ሬግሬሽን ነው። ኦኬ ስለዚህ ለዚህ ዩቲዩብ አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ካላችሁ ዩቲዩባችን ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሱ። አሁን ቀጥታ ወደ ዛሬ ትምህርታችን እንገባለን። መጀመሪያ ስለ ኢንፈረንሻል ቴስቶችን ማወቅ ይኖርብናል። ኦኬ እነዚህን አንደርስታንድ ካደረግን ሌላው ነገር ቀላል ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ መጀመሪያ ቀላሎች ወይ ደግሞ ብዙ ጊዜ ሁለት ግሩፕ ካለን let's say independent variable ሁለት ግሩፕ ካለንና dependent variable ደግሞ continuous ከሆነ ምን አይነት ቴስት መጠቀም እንችላለን? independent test. ኦኬ more than ሁለት ግሩፕ አለንና ኦኬ ሁለት ግሩፕ እና continuous outcome ካልን still ኦፕሽኖች አሉን። ኦኬ one way ANOVA ከANOVA ማለት ነው 2A ANOVA repeated ANOVA or ደግሞ mixed ANOVA መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብላችን ደግሞ በዚህ ኬስ ፕሪ ቴስት እና ፖስት ቴስት ከሆነ ለምሳሌ እንደ ኢንዲፔንደንት ኮንሲደር የምናደርገው ፕሪ ቴስት ከሆነና ፖስት ቴስት ደግሞ እንደ ዲፔንደንት ቫሪያብል። ኤግዛምፕል ብዙ ጊዜ ሶሻል ሳይንስ ላይ እንጠቀማለን። ኦኬ ሶሻል ሳይንስ ላይ ምን አይነት ስቴዲዎች አሉ? እንደዚህ አይነት ጥናቶች ይኖራሉ። ምን አደርጋሉ? ለምሳሌ የላንጉዌጅ ጥናት ከሆነ መጀመሪያ ተማሪዎች በዚህ ኤሪያ ላይ እንትና አላቸው ተብሎ ከታሰበ ምን ይደረጋል? መጀመሪያ ያንን ቱቶር ወይ ደግሞ የላንጉዌጅ ክላሱን ሳይወስዱ ፕሪ ቴስት እንባላለን። ፕሪ ቴስት እናደርጋለን፣ ፈተና እንፈትናቸዋለን፣ እሱን ሪኮርድ እናደርጋለን። ኢንተርቬንሽን ካደረግን ደግሞ ወይ ትሬኒንግ ከሰጠናቸው በኋላ ደግሞ ፖስት ቴስት የሚባል እሱን ሪከርድ እናደርጋለን ማለት ነው። ኦኬ በዚህ ኬዝ ምን አይነት ቴስቶችን መጠቀም እንችላለን? ኦኬ ኢንፈረንሻል የሆነ ደግሞ ወይ ደግሞ ስታቲስቲካል የሆነ ነገሮችን ለመስራት እንደ ኢንዲፔንደንት ቲ ቴስት አንኮቫ ፊዚብል ናቸው ማለት ነው። ዘ ፎርዝ ኬዝ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብላችን ኮንቲኒየስ ነው፣ ዲፔንደንቱም ኮንቲኒየስ ነው። ኦኬ ኢፌክቱ ስለዚህ most likely correlation መጠቀም እንችላለን፣ scatter plot። the fifth scenario ደግሞ binary ወይ ደግሞ continuous ቢሆን ችግር የለውም፣ independent variable whatever dependent ግን continuous ከሆነ regression feasible ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ from this regression ብዙ አይነት ሁለት አይነት regression አለ፣ simple linear regression እና multiple linear regression አለ ማለት ነው። simple linear regression መቼ ነው? አንድ ዲፔንደንት ቫሪያብል ብቻ ሲኖርን ማለት ነው። ሶሪ አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል። ኦኬ either binary or continuous አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ሲኖርን simple linear regression እንጠቀማለን። አንድ እና ከዛ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች ሲኖሩን ደግሞ multiple linear regression መጠቀም እንችላለን። the sixth scenario ደግሞ ኢንዲፔንደንቱ ኮንቲኒየስ ሆኖ ዲፔንደንቱ ግን ባይነሪ ከሆነ ሎጂስቲክ ሪግሬሽን አፕሮፕሪየት ቴስት ነው፣ ኢንፈረንሻል ቴስት ነው ማለት ነው። ኦኬ ዘ ሰቨንዝ ሴናሪዮ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብላችን ኖሚናል ከሆነና ስቲል አውትካም ወይ ደግሞ ዲፔንደንታችንም ደግሞ ኖሚናል ከሆነ ቻይ ስኩዌርስ ፊዚብል ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር አንድ ኤግዛምፕል ልስጣችሁ። ኖሚናል ቫሪያብል የምንለው ካቴጎሪካል ቫሪያብል ነው፣ ቢትዊን ሌቨል ኦርደር ማድረግ የማንችለው ማለት ነው። ኦኬ ለምሳሌ ማርሻል ስታተስ ኦኬ ማርሻል ስታተስ an example of nominal. ኦኬ for the other ደግሞ gender. ኦኬ ስለዚህ gender ማርሻል ስታተስም ያው ኖሚናል ቫሪያብል ናቸው። ኦኬ ስለዚህ እንደዚህ አይነት ሁለት ኖሚናል ቫሪያብል እንደ ዲፔንደንት እና እንደ ኢንዲፔንደንት ካለን ቻይ ስኩዌር ቴስት ፊዚብል ነው ማለት ነው።
the last scenario ደግሞ frequency ካለን ሁለቱም frequency ከሆኑ chi-square test still መጠቀም እንችላለን ኦኬ አሶሲዬሽናቸውን ለማየት ማለት ነው ኦኬ ወይ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ነው አንዱ ላይ ያላቸው ሪሌሽንሺፕ ለማወቅ chi-square መጠቀም እንችላለን ማለት ነው ኦኬ አሁን ያየነው ሰማራይዝ ስናደርግ categorical outcome variable እና continuous predictor አይተናል ማለት ነው ኦኬ Okay, two possible outcomes አለ ለምሳሌ binary logistic regression ይሄ dependent variableችን ሁለት outcome ብቻ ሲኖር ማለት ነው ኦኬ ለምሳሌ yes or no ስለዚህ ይሄ binary ነው በዚህ ኬስ binary logistic regression እንጠቀማለን ማለት ነው ኦኬ ሌላኛው ደግሞ outcome variableችን more than two possible outcomes ሲኖር የምንጠቀመው multinomial logistic regression ነው ሌላም ደግሞ አለ outcome variableችን more than ሆኖ order ከሆነ ordinal logistic regression መጠቀም እንችላለን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ በዚህ ኬስ በመልቲኖሚያል ኬስ ላይ አንድ ኤግዛምፕል ልስጣችሁ for example ብዙ ጊዜ የሴቨሪቲ ኦፍ illness ላይ very high okay medium low okay ስለዚህ አሁን ይሄ እንኳን ኦርዲናል ነው ኦርደር ባይኖር እንኳን most likely እንደዚህ አይነት ኬሶችን እንደ መልቲኖሚያል consider ማድረግ ይቻላል ማለት ነው ኦኬ anyways እንደ multinomial consider የምናደርገው more than two category ሲኖር ማለት ነው ኦኬ okay the useful for creating model prediction ለምሳሌ ፕሬዲክተሮች ነው ኮንሲደር የምናደርገው እንደ ሞዴላችን ነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ በዚህ በሁለቱ ሲናሪዮ ኬስ በፕሬዲክተሩ ላይ ዲፔንድ ሆነን ዲዚዝ አውትካሙን ፕሬዲክት እናደርጋለን ኦኬ ስለዚህ logistic regression explore the linear relationship between continuous predictor and logit of categorical outcome variable ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር እንዳየነው logistic regression የምንጠቀመው outcome variableችን categorical ሲሆን ነው ማለት ነው በሱም special case specifically binary outcome መሆን አለበት ኦኬ ለሞክ እንዲሆንልን ወይ ደግሞ ለማሞቂያ ወይ ደግሞ ራሳችን አፕዴት ለማድረግ simple linear regression ስናይ specification ይሄን ይመስላል okay this is the specification for simple linear regression በዚህ ኬስ በsimple linear regression ፓራሜትሮቹን estimate ለማድረግ የምንጠቀመው least square method ይባላል okay እነዚህም ቤታ 1 ቤታ ኖትን ለማግኘት የምንጠቀመው ቴክኒክ method of least square ይባላል ስለዚህ ቤታ ኖት ሪፕሬዘንት የሚያደርገው y intercept ነው ቤታ 1 ዲኖት የሚያደርገው ደግሞ straight line or the slope of the model ነው ማለት ነው ኦኬ እቺ e ደግሞ ዲኖት የሚያደርግ residual term ነው the difference between the fitted and the observed ነው okay so this is yi minus yi fitted ማለት ነው okay ስለዚህ በዚህ ኬስ y ዲኖት የሚሆነው በአውትካም ቫሪያብል ነው x ደግሞ ዲኖት የሚሆን በፕሬዲክተር ቫሪያብል ነው ማለት ነው okay ስለዚህ በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ኬስ ምንድነው የሚሆን instead of predicting y from x predict የምናደርገው okay በሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን predict የምናደርገው y ከx ነው in another way outcomeአችን
from the effect of independent variable predict እናደርጋለን በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ኬዝ ግን predict የምናደርገው probability ነው okay we predict probability of y occurrence given known value of x ማለት ነው okay ስለዚህ በሎጂስቲክ ኬዝ predict የምናደርገው probability ነው ማለት ነው okay ወይ ደግሞ the odd ratio okay the order of occurrence of the outcome ስለዚህ predict ለማድረግ የምንጠቀመው probability of our outcome y which is equals to 1 over 1 plus is the power of our regression equation ማለት ነው okay ስለዚህ በsimple way simple linear regression ወደ logistic convert ማድረግ እንችላለን ማለት ነው okay or እዚህ ጋር ያለው equation ምንድነው this beta notation ነው this beta 1 ነው is obvious ነው ማለት ነው okay በሎጂስቲክ ኬዝም obvious ነው ዲፈረንሳቸው ምንድነው outcome variable ላይ ብቻ ነው okay በsimple linear regression ኬዝ this outcome variable is continuous but በዚህ ኬዝ ደግሞ which is what categorical which is binary outcome ነው ማለት ነው okay በዚህ ስላይድ ደግሞ የትኞቹ ኤግዛምፕሎች ላይ ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ሪሌቫንት እንደሚሆን እናያለን ኦኬ መጀመሪያ ላይ ሎጂስቲክ ሪግሬሽን አፕላይ የምናደርገው አንደኛው ኤሪያ to determine which predictor significantly influence the outcome okay ብዙ predictor ወይ ደግሞ ብዙ independent variable ካለን ከነዛ independent variable የትኛው outcome variableችን influence እንደሚያደርግ identify ለማድረግ የምንጠቀመው ቴክኒክ ወይ ደግሞ በዚህ reason logistic regressionን መጠቀም እንችላለን ሁለተኛ ላይ to estimate the probability that an individual with particular predictor variable will present the outcome of interest okay here እዚህ ጋር probability of an occurrence of the outcome ማለት ነው okay given ያ particular individual ያንን independent variableዎችን possess አድርጎ ማለት ነው okay this aim the main use of logistic regression ነው ማለት ነው okay and the main use ማየት እንችላለን the third case ደግሞ use this probability to allocate individual or patient to an outcome group that reflect the individual's risky okay probability-ዎችን ካልኩሌት ካደረግን በኋላ a patient ወይ ደግሞ individualን allocate ለማድረግ ይጠቅመናል ማለት ነው okay high risky individual የት ነው low risky individualዎች የት ናቸው የትኞቹ እንደሆኑ መለየት እንችላለን the last ወይ ደግሞ the fourth example where we apply this logistic regression analyzing of the unmatched case control stage ላይ ማለት ነው okay where there is two outcome case አለ control አለ okay the unmatched case control ላይ we can use the logistic regression ማለት ነው okay okay በዚህ ኬዝ ደግሞ an example እንመልከት በዚህ example ላይ ሁለት binary outcome አለ okay ስሞክ የሚያደርጉና ስሞክ የሚያደርጉ አሉ የላንግ ዲዚዝ ያላቸውና የላንግ ዲዚዝ የሌላቸው okay ስለዚህ ዲስ ምንድነው ዲስ ፔር ስሞክ የሚያደርጉት don't smoke ላንግ ዲዚዝ የሌላቸው ስሞክ የሚያደርጉት ላንግ ዲዚዝ ያላቸው okay በዚህ ኬዝ two binary outcome smoke የሚያደርጉትና ማያደርጉት disease ያላቸውና የሌላቸው okay so we take the probability p that individual classified into the highest coded category okay ስለዚህ ይሄን individual ወደ highest coded category ወደ ሁለቱ የሚገቡት individualዎች ለማለየት የምንጠቀመው ቴክኒክ አለ okay so linearity issue is a binary logistic እንጠቀማለን obvious okay ወደ multiple ወደ regression ወደ logistic መጣንበት አንዱ ኬዝ ስለ linearity issue
Okay, the regression linearity issue, the first assumption, no? ያንን issue overcome ለማድረግ ወደ binary, especially outcome binary ሲሆን linearity assumption fail ይሆናል። Okay, ያን fail ስለሚያደርግ ወደ logistics ስንመጣ የምንጠቀመው logistic ነው። Okay, parameter P and the individual regression coefficient are estimated. Yeah, it's obvious, no? The probability እና individual regression coefficient ሞዴሉን ፊት ለማድረግ በማድረግ ግዴታችን predict እናደርጋለን or estimate እናደርጋለን። Okay, ስለ log ወይ ደግሞ logit simplify ለማድረግ let's say 2 times 2 times 2 ፓርስ 8 ከሆነ ይሄን በቀላሉ እንዴት መስራት እንችላለን? ወይ ደግሞ ይሄ ኮንቨርት ስናደርግ ይሄን 3 ለማግኘት ምን ማድረግ እንችላለን? log of 2 base to 8 which is 3. Okay, 8 base 2 ነው። log of 8 እናደርግ outcome convert ወደ 3 እናገኛለን። Okay, ስለዚህ 2 base ነው 3 is exponent. Okay, so the logarithm of 8 with base 2 is what? 3 ነው። Or logarithm of 2 base of 8 log the base of minus 2 log of 8 which is the same part. Okay, is log በዚህ ኮንሰፕት ከተረዳን ከቤዝ ወይ ደግሞ ከኖርማል ወደ ሎግ ስንቀይር ይሄ ነው። ኤክስፖነንቱን ደግሞ ስንመልስ የምናገኘው ራሱ ቤዝ ነው ማለት ነው። ኦኬ፣ ስለዚህ ኤክስፖነንት እናደርግ to the power of 3 8 ነው ኤክስፖነንት። ሎግ ስናደርግ ግን የምናገኘው ኤክስፖነንት ነው ማለት ነው። ኦኬ ኦኬ what exponent do we need for one number to become another number? ለምሳሌ በዚህ ኬስ logarithm of 3 base 81 ነው የምናገኘው 4 ነው። ኦኬ but 3 the power of 4 የሚሰጠን እዚህ ጋር ኦሪጂናል ቫልዩ ነው። ኦኬ ስለዚህ the relationship ነው is the power of x equals y ከሆነ ሎጋሪዝም ደግሞ ኢምፕሊስ እንሰራ እንዴት ይሆናል? ቤዝ a ይሆናል። እዚህ ጋር የነበረው ሎጋሪዝም y x ነው። ሪሌሽንሺፓቸው በዚህ በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ስለምንጠቀም ማወቅ አለባቸው። ስለዚህ ኮመን ሎጋሪዝም ደግሞ ስናወራ ቤዝ 10 ይባላል። ኦኬ ስለዚህ አሁን ሎጋሪዝም ኦፍ 10 ቤዝ 1000 ነው 3 ነው። ናቹራል ሎጋሪዝም ደግሞ ቤዛቸው ኢ ነው ማለት ነው። ኦኬ ናቹራል ሎጋሪዝም ተጠቀም ኢ ማለት ኢለርስ ነምበር which is constant or 2.71 so the ln of 7 point something ማለት the logarithm of e the power of e base to 7.3 something ስለዚህ approximately 2 ነው። ናቹራል ሎጋሪዝም ስንጠቀም ቤዙ ኢ ነው። ኮመን ሎጋሪዝም ስንጠቀም ቤዙ 10 ነው። ዲፈረንሳቸው ይሄ ነው ማለት ነው። ኦኬ ኦኬ ስለ log of 10 አውትካማችን to the x ስንሰራ የምናገኘው ግራፍ ይሄን ይመስላል። ኦኬ ፓርሻሊ ያው የፓራቦላ አንድ ፓርሻል እናገኛለን። ኦኬ ሶ ሎጋሪዝም ኦፍ ናቹራል ስናደርግ ደግሞ ሞር ስቲፐር የሆነ ስለዚህ እየቀነሰ የሚሄድ ማለት ነው። ኦኬ ያው ከዚህ ከፖዚቲቭ ፓርት ጀምሯል ወደ ኔጌቲቭ እየገባ ይላል። ኦኬ ኦኬ ኔጌቲቭ ሎጋሪዝም ሲሆን ደግሞ ምን እናደርጋለን? ኦኬ ይሄ ኔጌቲቭ ሎጋሪዝም means how many times divide by the number. Let's say log of base 8 is 0.1 1 over the a 0 point something ነው። so log a የሚሆነው -1 ነው። ኦኬ አያችሁ እዚህ ጋር ደግሞ log of base 5 to 0 point something ማለት 1 over 5 ሲካፈል 5 ኦኬ 3 times ኦኬ so this 5 to the power -3 -3 ይሆናል ማለት ነው። so positive and negative logarithm relationship positive ሲሆን simply multiply ማድረግ እንችላለን ቤዝ 10 ከሆነ ራስ እናገኛለን። ይሄ ኔጌቲቭ ሲሆን ግን ማካፈል ነው። ኦኬ ስፔሻሊ ቁጥሩ ግሎባል ሲሆን ኦኬ ስሞለር ላርጀር ሲሆን
So logistic regression specification probability calculation again probability of y. Okay, so p of y ማለት probability of y happening from a given value of x. Okay, x ምንድነው independent variable ወይ ደግሞ predictor. So probability that the case belongs in certain category ይሆናል 0 greater than probability of y greater than the existence of the outcome. Okay, just like linear regression each predictor ምንድነው የራሳቸው የሆነ ኮኤፊሺየንት አላቸው ማለት ነው። ኦኬ በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ኬዝ ምንድነው አክሴስ ሞዴሉን አሴስ ማድረግ ነው። ስለዚህ አሴስ የምናደርገው በሎግ ላይክሊሁድ ሶ ሞዴላችን አክሴስ የምናደርገው ሎግ ላይክሊሁድ ሲል ደግሞ ባይ ኮምፔሪንግ the observed እና expected value of the outcome which is deviance ይባላል። deviance ማለት the quality of our model or our fit. Okay, so always a deviance value p value greater than 0.05 more than that. But later you can use the log likelihood, which is sum the probability fit with the predicted, not the actual value. Okay, a log likelihood number the model quality. Okay, log likelihood indicate how much unexplained information is there after the model has been fitted in ይነግረናል ማለት ነው። always log likelihood small ሊሆን as much as possible እንፈልጋለን። ስለዚህ log likelihood ትልቅ ነው ወይ ደግሞ large ነው ማለት ሞዴላችን somewhat ጥሩ አይደለም ወይ ደግሞ ቼክ ማድረግ ያለብን ነገሮች እንዳሉ ነው የሚያሳየን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እንዴት ነው ሎግ ላይክሊሁድን አክሴስ የምናደርገው? ኦኬ ሎግ ላይክሊሁድ ስንሰራ ቻይ ስኩዌር ቴስት ኦፍ ዲፍረንስ እንሰራለን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ሎግ ላይክሊሁድ from the base model with no predictor እና with all predictor include ካደረገው ጋር የምናገኘው ቫልዩ ቻይ ስኩዌር ዲስትሪቢዩሽን ፎሎ ያደርጋል። ኦኬ ስለዚህ ከሎግ ላይክሊሁድ ከመጀመሪያ ሞዴል without any predictor minus the current model minus the base model. A base model log likelihood measure ሲደረግ without any predictor የተሰራ ነው ማለት ነው። ስለዚህ the same is to degree of freedom በዚህ follow ያደርጋል። Okay, next accessing or assessing the model. ሞዴላችን እንዴት አሴስ okay so but this case this a partial let's say the R እንጠቀማለን ብዙ ጊዜ ሞዴላችን አሴስ ለማድረግ partial correlation ምንድነው R the correlation between the outcome እና each predicted variable measure የሚያደርግ ማለት ነው። okay a positive value ከሆነ የሚያደርገው ምንድነው each predictor increase the likelihood of the event occurring. Okay, predictor the value ደግሞ ኔጌቲቭ ከሆነ partial correlation the predictor increase the likelihood occur የማድረግ የካቴጎሪ ወይ ደግሞ የባይነሪ ቫሪያብላችን ዲክሪዝ ያደርጋል። Okay, if a variable has a small value of r then it contributes only small amounts to the model. In another way r value small ለማድረግ that variable especially contribute የሚያደርገው ለሞዴል በጣም የተወሰነ ነው ማለት ነው። Okay, so r is plus or minus 1 minus 2 times degree of freedom over minus log likelihood of the original model ማለት ነው። Okay, so the next ደግሞ accessing model የምናደርገው በr square ነው coefficient of determination. so not exactly linear regression ጋር ተመሳሳይ አይደለም። Okay, but close approximation አላቸው። so the amount of variance in the outcome variable that can be accounted for a predicted variable ማለት ነው። Okay, so but this case but especially where SPSS እንጠቀም r square 1 minus is a power of minus 2 over n log likelihood of the new model minus log likelihood of the base model በዚህ ካልኩሌት የሚደረግ ነው ማለት ነው። Okay, anyways በSPSS የምንሰራ ከሆነ እኛ እንትኑን ፍሮንት አውትፑቱን ስለምናይ ኦሪጂናል ፎርሙላውን ላናይ እንችላለን but በዚህ ፎርሙላ ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን። Okay,
the other ደግሞ access ሞዴላችን access ለማድረግ neglector ይባላል ኦኬ r square ነው which is neglector adjust እሱንም መጠቀም እንችላለን ኦኬ so neglector r square በዚህ ፎርሙላ ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል ማለት ነው so the next ደግሞ እንዴት ነው access የምናደርገው የእያንዳንዱን predictor contribution ኦኬ የእያንዳንዱ predictor ለሞዴሉ ምን አይነት contribution እንዳለው እንዴት ነው ቼክ የምናደርገው so in check ለማድረግ የምንጠቀመው wald test ነው ማለት ነው ኦኬ wald test የምንጠቀመው ወይ ደግሞ tell us እያንዳንዱ coefficient significant ነው statistical ወይስ አይደለም ኦኬ if significant ነው ማለት ምንድነው ያ specific corresponding የሆነ predictor variable ለሞዴሉ contribute ያደርጋል ማለት ነው ኦኬ so wald calculation arc beta over standard error beta okay so we access p value okay በሞዴል okay በአውትፑት የምንሰራ ከሆነ access የምናደርገው ወይ ደግሞ decision ላይናችን p value እና alpha value ነው okay so always ማወቅ ያለብን wald test ማለት normal distribution follow ያደርጋል በሌላም ደግሞ square ስናደርግ የwald test square የሚሰጠን chi square ነው ማለት ነው okay ስለዚህ either በnormal distribution በnormal የሆነ በwald test access ማድረግ እንችላለን አይ በchi square ነው የምንሰራ ካልን ደግሞ የwald testin value square በማድረግ በchi square test ቼክ ማድረግ እንችላለን ኦኬ ኦኬ the next part ደግሞ ስለ odd ratio ስለ ሞዴላችን ምንድነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ odd ratio ለማግኘት exponent of parameter beta ነው ማለት ነው simply ምናገኘው coefficient አለ በኖርማል regression ስንሰራ ያንን exponentiate ማድረግ ነው ኦኬ this is an indicator of change in odds resulting from unity change in predictor ማለት ነው ኦኬ indicator of change in the odds okay this is the probability of an event occurring divided by probability of not occurring ማለት ነው ኦኬ ያ odd ማለት probability of event occurring divided by not occurring okay okay here odd ከዚህ ከ2 by 2 tell odd calculate ለማድረግ እዚህ ጋር not occurring ነው this occurring ነው times partially don't smoke but a lung disease ያላቸው a smoker but not lung disease so the probability of occurring of an event a times d meaning that yeah a over a over b t over c no more than okay these are the odd ratio so our reasonable the probability of occurring of the lung disease okay this is the probability of occurring of what t over the smoker okay this is equals to a times d b times c so but the case ምን ይሆናል ማለት ነው the probability of or the probability of occurring a times d ማለት ያው over the probability of not occurring okay assumption አለ okay በዚህ ኬዝ assumption ምንድነው logistic regression ምን አይነት the model assumption አለ ስለዚህ the first የምናውቀው assumption በregression linearity ነው so በዚህ በlogistic ኬዝ ግን regression አይሰራም okay ስለዚህ since categorical variable don't conform the assumption of linearity we assume linear relationship between predictor variable and logit outcome okay ስለዚህ እዚህ ጋር በlinearity assumption conform ወይ ደግሞ ምናየው the linearity assumption between continuous predictor እና logit of the outcome ነው okay the other way ደግሞ independence of error this is a very crucial assumption no the case data should not relate to each other okay independence of errors the predictor variable should be always
not as much as possible strong correlation ሊኖራቸው አይገባም the other ደግሞ predictor multicollinearity okay especially በዚህ case በindependent variable okay okay በዚህ case high correlation ካለ the multicollinearity problem ይኖራል okay so for a problem of incomplete information more over dispersion ወይ ደግሞ አንድ ልመጣጭቲ collinearity ቼክ ማድረግ አለብን okay logistic regression እንዴት perform እናደርጋለን okay logistic regression perform ለማድረግ በዚህ ኬዝ በsteady time data እንጠቀማለን independent ወይ ደግሞ predictor variableችን ምንድነው steady time steady hour which is continuous variable okay dependent variableችን ደግሞ pass or fail ነው okay ፈተናውን አለፈ okay ስለዚህ binary variable okay እዚህ ጋር research questionአችን ምንድነው የኛ ዓላማ to what extent does the amount of time which students have spent on their topic predict their outcome exam outcome okay ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ማየት የፈለግነው steady time ወይ ደግሞ steady hour እንዴት ነው የተማሪዎችን ፓስ የማድረግ ወይ ደግሞ ፌል የማድረግ ውጤት outcome ሊወስን እንደሚችል ለማየት ነው okay so step በጣም ቀላል ስለዚህ SPSSአችንን ከፍታለን ወደ analyzing እንሄዳለን then regression then binary select እናደርጋለን okay እንደዚህ አይነት ዊንዶው ይመጣልናል so የመጀመሪያ dependent variable ላይ binary variableአችን pass or fail ያለው እናስገባለን በኮቫሪታችን ደግሞ steady time okay then next ወደ statistics እንገባለን ማለት ነው okay here ወደ statistics እንገባ እነዚህን classification plot Asmer and the lame show goodness of fit correlation estimate iteration history confidence interval for exponent or beta okay include constant ማለት ያው intercept model include አድርግልኝ ማለት ነው okay ከዛ ኦኬ እንላለን then outputአችን ይሄን ይመስላል ማለት ነው okay outputን ጀነራሊ ወይ ደግሞ ጠቅላላ አድርገን ስናይ መጀመሪያ ላይ ያለው ምንድነው okay is a basic information ምንድነው okay so ይሄ ምንድነው here is the basic model the constant without any predictor which include in the model okay LL represent the fit of the most basic model okay so the beginning block always modelation ከ0 ነው የሚጀምረው okay ስለዚህ minus log like 8 to 27.72 ምንድነው ማለት ነው without any predictor fits እናደርግ ማለት ነው okay okay እዚህ ጋር ኮኤፊሺየንታችን ስናገኝ ይሄ ቤታ ኖት ነው okay this is ቤታ ኖት እነዚህ ደግሞ በኢኩዌሽኑ የለም though ምንድነው here significant value ወይም 1 ነው okay steady time አችን ስናወጣ ግን ምንድነው but significant residual tell us that addition of steady variable will improve the predicted power of the model okay so here overall residual አችን significant ሆነ ማለት ሌላ ተጨማሪ ብንጨምር የተሻለ ይሆናል ማለት ነው okay so the improved model ያው እዚህ ጋር the new fitted model ደግሞ log likelihood 16 ነው ማለት ነው here ስንት ነበር 27 ነበር ማለት ነው okay on the predictorአችን the independent variable include ካደረግን በኋላ log likelihood በጣም ቀንሰዋል ማለት ነው okay ይሄ የሚያሳየው የገባው variable ጥሩ መሆኑን ነው የሚያሳየው ማለት ነው okay so a minus
log likelihood of the basic model and the new model are subtracted from each other and using the chi-square we compare ማለት ነው ኦኬ የትኛው ሞዴል ኢምፕሩቭመንት if there is any improvement ቼክ የምናደርገው በchi-square ቼክ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ኦኬ ቅድም ሞዴላችን አክሰስ የምናደርገው አንዱ way በሎግ ላይክሊሁድ ነው ብያችኋል then a omnibus test ምንድነው የምነግረው ኦኬ step 1 ማለት without any predictor block የምንለው ደግሞ block 1 with our predictor variable the model እዚህ ጋር አለ okay so this time ምንድነው the model chi-square test is differentiate ስናደርግ የኦሪጂናሉ 27 ነበር ያው ደግሞ 16 ነው ዲፈረንሳቸው 11 ነው ስለዚህ p value consider ስናደርግ ወይ ደግሞ ዲፈረንሱ እዚህ ጋር ያለው ነው ማለት ነው okay therefore ምንድነው ቴል የሚያደርገው እዚህ ጋር significant ነው ሞዴሉ ኢምፕሩቭ አድርጓል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ከነን ወይ ደግሞ ከናል ሞዴል with predictor variable የተሻለ predict ያደርጋል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ omnibus test ይሄ ነው የምነግረው ማለት ነው ኦኬ then next coefficientአችን የት ነው የምናገኘው ስለዚህ variable in the equation የምለውን ስናይ steady time አለ constant አለ beta not minus 4 point something steady time ደግሞ beta 1 1.5 ምናምን okay here p value አለ እዚህ ጋር ደግሞ odd ratio አለ የodd ratio confidence interval አለ ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ምንድነው okay ምንድነው የምነግሩት እዚህ ጋር እንደምታዩት እዚህ ጋር significant ነው አይደለም የምለው ነው ስለዚህ always እዚህ ጋር የምናየው less than 0.05 መሆን አለበት ያው ሁለቱም less than 0.5 ነው ስለዚህ significant ናቸው ማለት ነው ይሄ coefficient ደግሞ ምንድነው this estimate for coefficient in the equation ማለት ነው okay ስለዚህ አሁን እንዴት ነው ኢንተርፕሬት የምናደርገው let's interpret so interpret ስናደርግ beta coefficient represent የሚያደርገው ምንድነው beta coefficient እዚህ ጋር የተቀመጠው values ምንድነው represent የሚያደርገው okay beta coefficient represent የሚያደርገው change the logic of the outcome variable associated with one unit change in the predictor variable ማለት ነው okay ስለዚህ በዚህ ኮንቴክስት ኢንተርፕሬት ስናደርግ እንዴት ነው ኢንተርፕሬት የምናደርገው okay interpret ስናደርግ the logic of the outcome is simply natural logarithm of order of y occurring ማለት ነው okay በዚህ ኬዝ ስለዚህ ምን ማድረግ እንችላለን እቺ log of በዚህ ስንጠቀም ስንት ነው የምናገኘው okay ይሄንን more ማየት እንችላለን okay በዚህ በኮንፊደንስ ኢንተርቫል ደግሞ ምንድነው odd ratioአችን ስናይ odd ratioአችን አንድ ኢንክሉድ የሚያደርግ ከሆነ significant አይደለም ማለት ነው okay but include add ማለት አንድ ኢንክሉድ የሚያደርግ ከሆነ it's not significant okay always odd ratioአችን አንድ መሆን የለበትም ማለት ነው okay so እዚህ ጋር steady time ላይ more focus ያደረግን ምንድነው ማለት ነው the logic of the outcome is increased by the logarithm ማለት ነው okay natural logarithm of y okay by logarithm of 1.15 ስለዚህ steady timeአችን በ1 hour በጀመር the logarithm of the logic of passing the exam is what increase ማለት ነው okay እዚህ ጋርም ደግሞ odd ratio እንደምታዩት እዚህ ጋር 4 point ኦራችን 4.5 ነው ስለዚህ the order of passing the exam is increase ማለት ነው okay for one unit increasing in the steady time the odds of passing the exam is increased by the odds of 4.5 times ማለት ነው okay ስለዚህ steady timeአቸው ጥሩ steady timeአቸው ያላቸው የፓሲንግ the examአቸው ፖዚቲቭ ነው ማለት ነው ወይ ደግሞ more likely pass ያደርጋሉ ማለት ነው okay student who pass 1 hour ለምሳሌ 1 hour increasing time steady time አላቸው more likely pass የማድረግ እድል አላቸው ማለት ነው okay so performing logistic regression ከሰራን በኋላ ምንድነው እነዚህን ፎር ቫሪያብሎችን አየን okay so
the next slide binary አሁን ደግሞ ሌላ ኤግዛምፕል ነው በኢሉ ወይ ደግሞ በዚህ ዴታ ሜዲካል ኢንተርቬንሽን ዴታ አንድ ኤግዛምፕል እንሰራ ኦኬ በዚህ ኬዝ ባይነሪ አውትካማችን cured or not ሌላ ባይነሪ ፕሪዲክተር አለን ኢንተርቬንሽን ተወስዷል አልተወሰደም ሌላ ደግሞ ኮንቲኒየስ ፕሪዲክተር አለን duration of the problem the steady illness time ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ በዚህ ኬዝ ይሄን ኤግዛምፕል እስቲ እንሰራ አብረን ስለዚህ እንደቀደሙ ወደ ስፔስስ እንሄዳለን ከዛ አናላይዝ እንገባለን ከዛ ሪግሬሽን ከዛ ባይነሪ እንገባለን ወደ ዲፔንደንት ቫሪያብል ለምናወጣ ኦልዌይስ ዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ኦኬ ካቴጎሪካል ዲፔንደንት ቫሪያብል ዘን እዚህ ጋር ምን እናደርጋለን ኮቫሪየቶቹን ሶስቱ ወደዚህ እናወጣለን ሁለቱ ወደዚህ እናወጣለን ግን ሶስተኛ ላይ ምን አደረግን ኢንተራክሽን ኮምቢኔሽናቸውን ኢፌክት የማለትም ያ ዱሬሽን እና ኢንተርቬንሽን ኦኬ at the same time ይሄ ምንድነው the method of variable selection forward መጠቀም እንችላለን ኦኬ ይሄንን ስፔሲፋይ ካደረግን በኋላ then next እንላለን ወደ statistics እንገባ እዚህ ጋር ወደ categorical variable next እንላለን ማለት ነው ኦኬ here እዚህ ጋር ኦኬ then እንደዚህ አይነት ቴብል እናገኛለን እዚህ ጋር categorical variableችንን ዲፋይን እናደርጋለን ኦኬ ኢንዲኬተሩ የትኛው እንደሆነ ዲፋይን ማድረግ አለብን ስለዚህ እዚህ ጋር ለካቴጎሪካል ዲፔንደንት ቫሪያብላችን እንደሚ ቫሪያብል ክሬት አደረግን ነው ማለት ነው ኦኬ ኢን ክሬት ካደረግን በኋላ the first category in the base in the control group እንጠቀማለን ኦኬ then እዚህ ጋር residual request የምናደርገው እነዚህን select ማድረግ አለብን ኦኬ predicted probability እዚህ ጋር standardized residual እዚህ ጋር influence ኦኬ measure influence እዚህ ጋር እንደምትፈልጉት select እናደርጋለን ማለት ነው ኦኬ እንደምታውቁት እዚህ ጋር ብዙ ነገሮች ዲፋይን ተደርጓል residual ምንድነው residual እዚህ ጋር ለምንድነው standardized select የምናደርገው ካላችሁት residual how well our model fits the observed data የሚለውን ቼክ የምናደርግበት አንዱ way ነው ማለት ነው ኦኬ so በstatistics ውስጥ እዚህ ጋር classification plots አሉ histogram actual versus predicted value of the outcome ነው so this plot is very useful to assess the fit of the fit of the model to the observed data okay other than Hosmer and Lemshow okay this is a goodness fit statistic used to assess how well the chosen model fits the data okay ስለዚህ የሞዴላችን goodness test በዚህ ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ይሄ ደግሞ confidence interval of the odd ratio ካልኩሌት እንዲያደርግልን okay እነዚህ ያንንዳቸው ጥቅም አላቸው የራሳቸው ነው more deeply ማየት ትችላላችሁ then outputአችን ይሄን ይመስላል okay output always መጀመሪያ የቫሪያብላችን description ይሰጠናል ስለዚህ እኛ ደግሞ ኮንፊርም እናደርጋለን okay ያ ትክክል መሆኑን ማለት ነው okay ስለዚህ እዚህ ጋር እኛ ኮድ ያደረግነው ቫልዩ አለ okay not cured በዜሮ ነው ኮድ ያደረግነው የዳኑትን ደግሞ በአንድ ማለት ነው okay then እዚህ ጋር ደግሞ the categorical variable coding አችን ነው ቅድም ደሚ variable create አድርገን ነበር ስለዚህ ኢንተርቬንሽናችን ላይ ኢንተርቬንሽን variableአችን ላይ ኢንተርቬንሽን የወሰዱና ያልወሰዱ አሉ እዚህ ጋር ያልወሰዱ 56 የወሰዱ 57 then ኮዲንጋቸው እንዴት ነው ኮዲንግ ያደረግነው ያልወሰዱትን 0 የወሰዱትን ደግሞ 1 ማለት ነው ኦኬ ኦኬ so output ይሄንን እንዴት ኢንተርፕሬት እናደርጋለን ኦኬ outputአችን ኢንተርፕሬት ማድረግ አለብን always መጀመሪያ ላይ የምናገኘው the iteration history ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት 154ቱ log like group-አችን as the base ማለት ነው okay without any predictor ማለት ነው okay so ስለዚህ ይሄም ነው okay SPSS always ምን ያደርጋል try to maximize how well the model predicts the observed category by predicting that all cases fail in the category with the highest outcome so the prediction will correct 65 times out of possible the total ማለት okay እዚህ ጋር እንዳያችሁት ምንድነው እቺ classification table ምንድነች classification tableአችን ላይ እዚህ ጋር overall percentageን ስናይ 57 ነው ማለት ነው okay so this is the basic model ማለት ነው our modelአችን 58% of the patient accurately classify ማድረግ ይችላል ማለት ነው ይሄ at the base model ማለት ነው okay
ወደ full model ደግሞ ስንመጣ this as a base model still ምንድነው ቤታ ኖታችን which is እዚህ ጋር insignificant ነው ኦኬ insignificant ነው ቴል የሚያደርግን አንድ ነገር አለ ኦኬ ስለዚህ more ሌላ ሞዴሉን ወይ ደግሞ outcome variable predict የሚያደርግ without null model ጥሩ እንዳልሆነ ማለት ነው ኦኬ so እዚህ ጋር ያለው እነዚህ ቫሪያብሎች ያው ሞዴል ውስጥ የሉም ኦኬ so እነዚህ ደግሞ ምንድነው የሚነግሩ ነገሮች አሉ ኦኬ this variable is ያው not in the equation but የሚያሳዩት ቫልዩአቸው ምንድነው የሚያሳዩት ነገር አላቸው ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምታዩት intervention duration significant ነው ኦኬ ስለዚህ ይሄ significant ሲሆን duration by intervention significant ሲሆን ምንድነው የሚያሳየው እነዚህ ፖቴንሻሊ ሞዴሉን ኢምፕሩቭ ለማድረግ ኮንትሪቢዩት ማድረግ ይችላሉ የሚለውን ያሳያል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ጋር እቺ ደግሞ ሬሲጁዋል አለች ኦኬ so እቺ ሬሲጁዋል ደግሞ ምንድነው so this residual chi-square test ምንድነው የምነግረን therefore it tell us addition of further variable will improve the predicted power of the model ማለት ነው ኦኬ so step wise ሞዴላችን ላይ ምንድነው high value ካለ ምንድነው with the highest score will be chosen for the next model ስለዚህ ይሄ ከዚህ output የምንረዳው addition of more variable ጥሩ እንደሆነ ነው ማለት ነው ኦኬ so እዚህ ጋር first step ላይ intervention አደረግ ወደ ሞዴላችን ኦኬ so intervention add ስናደርግ እዚህ ጋር classification tableን ስናይ እዚህ ጋር row 64 overall percentages ስናይ ኦኬ the first step model looks at the effect of the intervention or not on the outcome cured or not this model now classified 65 of sample ማለት ነው ኦኬ እዚህ ጋር overall accuracy ወደ 65% classify ማድረግ ችለዋል ማለት ነው ኦኬ ኦኬ እዚህ ጋር variable in the equation የገቡት አሁን እዚህ ጋር intervention ገብተዋል ከዛ constant አለ ኦኬ still ስለዚህ ይሄ interventionአችን significant ነው p value ስናይ የኦርደር ሬሽዮውን ስናይ ደግሞ more than 1 ነው ስለዚህ it indicate ምንድነው intervention patient were 3 times more likely to be cured than those who did not ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ የኢንተርቬንሽን የወሰዱ ፓሽንቶች more likely የመዳናቸው probability በጣም highest ነው ማለት ነው ኦኬ የሚያሳይ እዚህ ጋርም ደግሞ always odd ratioአችን more than 1 ሲሆን የሚያሳየው more likely ነው odd ratio ግን less than 1 ሲሆን የሚያሳየው ምንድነው less likely ነው ማለት ነው ኦኬ ኦኬ እዚህ ጋር ስንመጣ በዚህ variable እዚህ ጋር still bear in mind እናንተ ማስተዋል አለባችሁ አንድ variable ብቻ ነው ወደ ሞዴላችን የጀመርነው so እዚህ ጋር model fit check ስናደርግ the value should be less than the constant only model ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር የምናገኘው የlog likelihood value less than መሆን አለበት ይሄ ደግሞ እውነትም less than ነው ማለት ነው ኦኬ the constant ሞዴላችን 154 ነበረ ይሄ ደግሞ 144 ስለዚህ ዲክላይን ሲያደርግ ምንድነው intervention variable ሞዴሉን improve እንዳደረገ ነው ማለት ነው ኦኬ so but is this intervention ደግሞ significant way የሚለውን ደግሞ እንዴት ነው የምናየው ኦኬ እሱን ደግሞ የምናየው በኦምኒበስ ቴስት ነው ኦኬ ኦምኒበስ ቴስት ምን ያደርጋል look likelihood of the null model minus the new model ይቀናነስና 9.9 ትሆናል እሱን ከየት እናገኛለን እዚህ ጋር ያለው ማለት ነው ኦኬ so እዚህ ጋር significant statistically መሆኑን አለመሆኑን በp value እናረጋግጣለን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ p value less than 0.5 ነው indicate የሚያደርገው statistically significant ነው ማለት therefore it tell us the improvement of the significant ትክክል ነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ኢንተርቬንሽኑ ወደ ሞዴላችን ወደ በመግባቱ ሞዴላችን ኢምፕሩቭ አድርጓል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር እንደዚህ ቁጥሩ በማየት ያየነውን ወደ ስታቲስቲካሊ ስንሄድ ኮንፈርምድ ነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ይሄ ሞዴል እንዴት ኢንተርፕሬት እናደርጋለን ኦኬ ኦልሬዲ ኢንተርፕሬት አድርገናል ኦኬ ስለዚህ ይሄ ሎጂቱ the logit of the outcome is simply በዚህ more increase ያደርጋል ማለት ነው እዚህ ጋር odd ratio ስናይ ግን ነው more likely okay the patient who received the intervention has more likely to be cured ማለት ነው okay than those doesn't receive the intervention
Okay, effect size እንዴት measure እናደርጋለን? Effect sizeአችን ምንድነው? Okay, በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ኬዝ effect size ምንድነው? Calculating R square, Hoffman and Lemshaw ምንድናቸው እነዚህ? Okay, R squareአችን simply calculate ለማድረግ ምንድነው? model chi square by minus log likelihood divide እናደርግ R square calculate ማድረግ እንችላለን። Okay, ስለዚህ እዚህ ጋር ምን አለን 9.93 chi square ነው over the null model log likelihood 154 ነው ስለዚህ 0.06 ነው ስለዚህ 6% of the outcome cured or not can be accounted for by whether or not patient took intervention. Okay, ስለዚህ 6% የoutcome በዚህ በintervention account ነው ማለት ነው። Okay, ስለዚህ ይሄ አንዱ effect size ነው። Okay, ስለዚህ another ደግሞ model if the term removed የሚለው ማለት ነው። Okay, ስለዚህ ይሄን ኢንተርቬንሽን ከሞዴላችን ብናወጣ ደግሞ ምንድነው? so እዚህ ጋር significance of the change 0.02 so if the ምንድነው interpret እናደርግ if the intervention were removed from the model it would have been significant effect on the outcome ማለት ነው። Okay, so model variable remove ከሞዴል ማድረጉ ጥሩ አይደለም ማለት ነው። Okay, ይሄ variable not in the equation እዚህ ጋር አለን። Okay, variable not in the equation ሁለት ቫሪያብሎች አለን duration እና duration by intervention አለን። Okay, ስለዚህ p ቫልዩአችንን ስናይ insignificant ናቸው። ስለዚህ ይሄ የሚያሳየን ነገር ምንድነው? other variable are significant contributors so should therefore not be included in the model ማለት ነው። Okay, ስለዚህ እነዚህ ቫሪያብሎች include ቢደረጉ ሞዴሉን improve ያደርጉት ማለት ነው። Okay, ስለዚህ በዚህ ጋር እናቆማለን። ስለዚህ እዚህ ጋር ሪስክ እና ኦድን ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል። ኦኬ ለዛሬ ክላሳችን እዚህ ጋር እናበቃና ኔክስት ላይ ደግሞ ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄያችሁን ጠይቁት። ስለዚህ ማወር በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ዙሪያ እንድሰራላችሁ የምትፈልጉ አይነት ቶፒኮች ካሉ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ጻፉልኝ። አመሰግናለሁ።